Pake tadi, pake merah. Bagus sih. Iya. Itu lagi mager. Angkat dia. Woi, tarik, eh. Dengar bunyi itu. Terharu. Terserah. Mundur. 2-2. Bola bawah saya. Si Piri itu orang Wati. Wati. Si Piri itu tuh orang. Antara Jopa, antara Jopa. Ah, sana. Bagus sih. Epen, Epen, Kak. Semangat. Wey! Epen, Usa, Epen, Usa. Neymar. Akhirnya, akhirnya. Masalah apa? Itu pas tiap hari tuh, itu parah. Aduh. Sakali lagi. Ya. Kornel. Kalau kemarin mau keluar boleh. Anggara Messi. Oh, di belakang. Apa, Kak? Hah? Kaka. Oh, Ricky mau ka dia nih. Satu, jelas. Nice. Ayo, sabar ulang, sabar ulang. Ih, dulu tuh. Lolos ada belakang. Woi, ambil orang belakang ni. Nice. Tiga. Ini patah. Awas, orang belakang. Sana. Ya. Parkir hilang. Weh, awas orang belakang nih. Ada. Weh, Dadang, awas, orang belakang. Ipin. Satu. Kaki talalu pendek. Kalai. Bilang apa? Itu yang pinjam tadi kah? Itu paksa. Baru. Lupa pun, eh. Bilang. Jopa, maju. Anggara Messi, Anggara Messi. Jopa tarek. Bola saya, bola. Taruh. Epi. Pigi, Jopa, pigi. Weh! Se maso TikTok, TikTok. Se maso TikTok. Nanti minta kirim dari Om. Eh, Jopa. Nanti minta kirim dari Om sini, ya. Antar Jopa, antar Jopa. Katong biking capcut. Epi. Belakang dapa kartu. Wasit Linus, Linus. Bale. Epen bale. Kucing. Coba, coba, coba. Jangan, jangan. Sayang. Woi. Ah, Ipin sih mau dari jumpa pun. Dia pake pertandingan dia habis ini. Iya. Siapa? Ipin. Dia kan habis. Sini, sini. Ah, itu berubah. Dua. Nampak sa, weh. Weh. Bola tadi, oh, dia paksa, paksa. Habis dia itu. Merokok talalu itu. Merokok. Talalu makang bau itu ni, kucing-kucing dong. Selesai. Main kungfu saja. Memang batul wasit. Wasit nomor 1 ni. Wih, suara masuk TikTok ni. Masuk. Asli online. Yope! Satu lagi. Konten banyak. Thanks God. Gol ketiga dari tangan Sriwijaya 01 dicetak oleh kembali nomor punggung 23. Skor berubah menjadi 3-0. Hat-trick jua. Steven paksa, Weh, paksa tadi. Paksa. Selesai. Paksa. Napa tadi? Nasi Padang, nasi Padang. Masuk ganti. Siapa ni? Steven. Steven. Kelatih lah. Antara coba, antara coba. Coba pung gaya saja tuh, bilang kan bisa. Sudah. Asik. Kancing kaki dong. Ya. Jalan. Wih, wih. Ya, balas sana. Lupa hat-trick ini. Yellow. Seng ada. Lanjut. Lanjut. Seng ada. Jadi pacaran. Dia menangis nih. Setelah mau 2 menit, ini air mata tumpah, balandung di depan. Buat TikTok lah itu. Samuan itu. Video TikTok ya. TikTok banyak. Senyum nih, kau tahu nih, itu pun ya, Bun. Kandang sa. Murah, murah. Karena kiper dapa asis sana. Mati lah mampu. Asis terbaik. Takut. Iya, iya. Bola kacil kapa? Bola tenang. Kita nangkal apa boleh? Murah. Pigi. Dua. Kasi dia tenang skali-skali lai, Jo. Balik, coba balik. Woi, palang-palang. Hat-trick apa? Blakang ni, blakang ni. Hai. Pigi. Ih. Kalo banya mulut ke mulut. Ambek! Bangkit lagi. Ih. Nanti om kirim. Jang kore idong tu, eh, maju. Kasi dia maju dulu, kapa? Bertahan 01, dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 8, Ebo. Skor berubah menjadi 4-0. Ya, Perancis tidak bikin. Lu Perancis tidak bikin. Kurang bisa, maeng lagi apa? Umum bisa, umum. Kemarin main di umum, cuma dia tidak datang. Ya bikin lah itu. Kali. Oke, cari kali atau main? Lima. Lima lai. Jog pa jogging. Mencari langsung mencari. Tapi tadi aku bunyi apa? Dan itu. Om, permisi boleh? Tenang, tenang. Oh, ini apa di sini, Le? Iya. Mangala Jopa, konten. Oke, maju sudah. Dua. Tiga. Empat. Tes kiper dulu. Nah, itu balik ke belakang sana. Nah, itu. Tet! Jopa. Untung gratis punya luar ini. Kemarin di kiri, dia cuma itu, sana. Itu dia masih bisa dulu. Up! Up, up, up! Kemarin dari kemarin dia mau kasih jatuh. Waktu su habis, bakal mau over. Woi. Tutup. Ini biar Tony itu jamu, tinggal lapangan pertama. Maksudnya, su waktu su. Muangal, konten. 4 menit terakhir, 4 menit. Oh, 3 menit terakhir nih, 3 menit. 3 menit terakhir, ayo, semangat, semangat. 4-0. 3 menit terakhir, pas ini cuma itu, tadi kan cuma. Wih, sadis sih. Kalau jauh tuh, tinggal 2 menit nih. Ya, 2 menit terakhir. Semangat. Tadi kemarin seng berdoa, kemarin terlambat. Jadi goyang terus. Ini bola gawang su habis. Pret, pret, pret. Nah, Jopa. Kalo se goyang samua dapa konten tuh. Samua. Gawang kosong-kosong dulu. Jopa. Bisa lai. Positif terus tuh. Habis, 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 habis. Golden goal. Wasit liga sekarang.